Ok, tá míid fósa fechan ar mír naibun go héan agus dúrch chun cúpla sampla topic í anamh. So fech míidir dús ar lenach gácéad da cear agus ar ceiste héan is ceist cuias a chéas gotá an seo dúrch le tasnú amach. So is drunna logatágan ile nó go céim agus deirte leat gur 8 cm fad an taobh seo agus 6 cm fad an taobh sin. Agus íirtar ort achar an drunalóg a eibbrúach. So cad é chun is ein tú achar drunalóg? An cuiinad? Yeah, it's fad fá lehead, nu má thug mi dé agus bí ortha, tá bhí sin 8 fá 6 agus achar an drunalóg sin sa gá sin ná 18 cm cearnach. Agus uairnta bíonn sé táach na éanad a chuairt le na ceisna so dus chun é sin a spáin go solir centimeter cearnathe an seo. Páirte dód an ceist agus lorigín sé imlíne an drunalóg. An cuiine chunas imlíne drunalóg áil? Yeah, is féidir an 8 a himú le 6 so tug sé sin leislí timppla an drunalóg mit agus an 8 agus 6 den le eile an drunalóg dá bhrí sin 40 or the 40 so 8 agus an uair seo it's just centimeter an éanad time ní léonrad casta agus is an páirte tríd an cean éarnach íirtar ort fad an trasnáin sa drunalóg. Cad é trasnáin? Well, trasnáin ná ó chuine a bháin trasna an drunalóg go hingrach go chuine eile. Is cad tá tarraingta ag an seo? Se, is tríontán atá. Agus mar hardíonn sé is tríontán trúnadach atá gist. Sin 6 cm sin an taobh sin. Cad é fad an taobh seo? Yep, sin 8 cm. So chun is í anmid fad an taobh seo agus tug míid an litir x ar. Úsáid míid teorem Pythagoras agus tá míid sa chá seo an ile nó go céim an seo agus tá míid a lorg fad an taobh or cóireach leis an ile nó go céim so fad an taobh a gáin agus más cuioine teorem Pythagoras dúirt sé sim an dá taobh eile cearnathe tá sé chorm le sim an taobh a gáin cearnathe. So x cearnathe tá sé chorm le 6 cearnathe sin 36 móide 8 cearnathe sin 64 tá x cearnathe chorm le 100 dá bhrí sin tá x chorm le fréamh 100 sin 10 cm. Fech míid inis go tapig ar sampla eile agus fech míid beidir ar ceist a fech míid ar ceist a cuaig. So seo leathnach gácéad da cuaig ceist a cuaig. Ní anam idir fad just duine mé beidir cean amháin duine mé cean B. Now íirtar ort ceiste agus tá typo beag sa lear gaeilge déireann sé úsáid na freagraí I páirte dó bronner. Páirte éin scríb síos achar gach tríontán agus páirte dó úsáid an freagraí sin chun luach a I gach tríontán a riamh ach níl a scríbtas na tríontán. Taring ó mé an cean atá a B is tríontán mar seo atá an so tá taobh amháin leis an irde ingrach H agus is H atá míad a lorg ag dearna ceiste. Tá tugann sé fad an taobh seo agus an irde ingrach an seo ná 40 agus ní dearn sé aonad linn faoin tríú taobh. So chun is eibríonn tú amach achar tríontán. Achar tríontán sin le an bound fá an irde ingrach. Now an irde ingrach le an bound sin. So mar hampla má thógamid 60 mar an bound níimiid an achar a eibbrúach mar níl an irde ingrach leis an bound sin rólascin. Is féidirlinn an taobh seo an taobh ina bhfuil 2 mar faidir úsáid mar bound agus an irde ingrach leis an bound sin brónam dag mé amach an gá rud seo
ná ceathair déag. So cad é achar an tríontán seo. Le fá 2 dhéag, sin is 6, agus 6 fá ceathair déag, beidh mar ábhaine úsáid de seo. Sin 8 ceathair. Agus an aon atá ann ná centiméadar cearnathe. Tá bhrí sin cad é H, cad é fad H sa tríontán seo. Well, tá is an gúil an achar chuirm le 8 ceathair centiméadar cearnathe, agus tá is an gúil achar tríontán chuirm le an bán fá an iard ingrach. So dá bhrí sin má tá míid chun an bán 6 déag a úsáid sa chás seo. An iarde agus tá míid a lurg H ná i sin. Agus le begáín trasféadú agus mar sin de fág míid H an sin. Méadó míid an dó an le fáin 8 ceathair agus bhrainn ar 6 déag. Agus dá bhrí sin tá H chuirm le dó fá 8 ceathair 168 roinnte ar 6 déag tá H chuirm le 10.5. So, má tá aon ceist agat faoi mír an 9.1 ar hagann tú isteach go dtíon round den cinnte go gcuireann tú ceist. Slán go fáil.